Salude a totus, deu seu Enrico Putzolu, operadori de su Servìtziu Linguìsticu de su Comunu de Carbònia. E in custu vìdeu si 'ongu unas cantu consillus bellus po chini si 'olit acostai a sa scritura curreta de su sardu. Cumintzaus cun s'alfabetu. Mancai in passau sa Cancelleria Giudicali de Casteddu apat imperau po fintzas lìteras de s'alfabetu grecu, oindii s'alfabetu sardu manìgiat is lìteras de su latinu. Su manìgiu de custas lìteras, francu unas cantas caraterìsticas diferentis, s'acostat belle totu a cussu de s'italianu. Intzandus bieus ite totu lìteras ci teneus. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Scexa, Z. Immoi osservaus is marcus chi si manigiant po rapresentai unus cantu sonus caraterìsticus de sa lìngua sarda. D no est una D dòpia cali si siat, difatis marcaus custu diagramma po rapresentai a cuddu sonu chi si fait acostiendi sa lìngua a su celu de sa buca, unu sonu retroflessu o fintzas cacuminali. Esèmpiu, deddu, dedda, peddi, cuaddu, custu sonu est s'evolutzioni de sa dòpia ella latina, difatis pròpiu cumenti po sa ella pinnigaus sa lìngua a su celu de sa buca, pellem, pedde. Po rapresentai a custu sonu cacuminali in s'istòria e su manìgiu fitianu, pensaus a su Ditzionàriu de sa limba de sa cultura sarda de sa Ras, teneus fintzas un'atra solutzioni chi est cussa de su DH. J est unu marcu chi in sardu ddu manigiaus po rapresentai unu sonu de mesu cunsonanti e ferrit sempri a intru de fueddu in mesu de vocalis, po nai maju, operaju, casteddaju, ajaja, ajaju. Ddu podeus intèndiri a cumintzu de unu fueddu puru, ma aici benit a essi prus a prestu un'efetu de sa fonètica sintàtica, una muda de sonu chi faint unas cantu cunsonantis candu ddoi ferrit a in antis una vocali, aici torrat sa règula de su sonu in mesu 'e vocalis. Po custu naraus intendeus giu, su ju, gianas, domu de janas, ma scriendi bollit sempri scritu cun sa cunsonanti sua, giu, su Giu. TZ Custu diagramma si serbit po rapresentai su sonu de Z surda, chi est diferenti de cussu de Z sonanti, po nai tzugu, tzùcuru, pitzus, putzu. Custu sonu asciutu, surdu, bolit marcau cun TZ. Un'atru contu ddu feus po su sonu sonanti de Z chi dd'agataus in fueddus che a smurzu, zirogna, eccètera eccètera. Sa scexa est su sìmbulu famau chi si imperat in sardu po rapresentai in iscritura su sonu fricativu alveopalatale sonoru, chi benit a essi cussu chi intendeus in su francesu abat-jour o in s'inglesu television. Po su sardu ballit sa règula chi est unu sonu intervocàlicu e non bollit scritu a comìnciu de fueddu. Non bollit scritu ma est capassu de dd'intendi o de ddu nai sempri po cussu efetu de muda de un'atra cunsonanti candu ddi ferrit una vocali in antis. Po esèmpiu teneus croxu, abruxai, àxina, ma fintzas celu, su xelu, ciorbeddu, su xiorbeddu, chi in iscritura però depint abarrai, cumenti eus nau, cun sa cunsonanti naturali insoru. Si torrat gràtzias a sa Sociedadi Umanitària chi s'at imprestau màchinas e aposentus. E nosu si bieus luegus cun d-un'atra pìndula de ortografia, si si praxit. Adiosu!